Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Official Muhammad Shakir Arkani aijja onorár muúntu ar kissú hotá loiyóre házir óiyi. Age Allar cúkuriyar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Zettóran asóre. Aijjar video gán onorá ekkána gorí faille fottí ezzone kúliyóre saibá. Ki hoódde? Aññí baade ki hoódde? Yíanoré ekkána gorí saibá. Uggúa maincé bicí zoruliya hotá hoibó onoráre, 2 minit 52 sekend. Hotá iín onoráttu fúna foribó hámaka. Aññí acá gorí de honó ek báiye de nofúni nozaibá, faille share goríba. Yárbaade aññí kissú hotá hoiyúm, onorá iíno fúniba. Onoráre deri nogoríyoré, onorá yíantu ekkána gorí fúni soó. Gorí faijjé de yíanor mazé cúkuriya adai goríban tók. Eges hotá hoiyóre, Mogoré bol di diyóre, Ruáingar gurúfor uore eges hotá hoón mani, oní ekzon Mogoré bol dódde eçé bútottu, oní ekzon Mogor supporter de, yían hár uggúa Ruáingattún mani luwa foribó. Noóile honó odikar nái de, ar honíkka no hoó de, gurúfor birudde hotá hoibólla. Ítalla hoóidde, iínoré bondó goró. Onorá asón de AC rumor mazé boói boói, endilla gurúfor babote hotá hoibólla permission diyé hone? Iín honíkka onoráre permission no de. Gurúfor torfóttu honíkka permission no de. Mone hoilé ek sáte gurúforé gom hoibá, mone no hoilé ek sáte gurúforé hóraf hoibá. Iín faiyé de hoçé, honó odikar nái. Ruáingar gurúf loiyóre hotá hoibólla. Hoódde dekíle, zetodin decór azadi no fai, etodin foijjonto bálagan dahá diya táko, manok ar no manok, bála dahá diya táko. Ekdin na ekdin jinis yíanor manibó. Nize fóolte sai baade, one hoiyén de jinis yían zodi bála óito dekíle, yárfore íbaye duk fai baade buzí faribó de fólana ekku endilla hotá hoi jinis yían añára mani solito dekíle, añára sóhi torikar uore zaiyum. Eén hoiyóre ekdin na ekdin jinis yían añára bála torikar uore aiyóre maniyóre solibó, zodi sóhi rulor uore soli giyón de dekíle. Ehón ziín bodnam gorór, iínor mazé dóngco óibo rasta, ítalla hoóidde, one jinis iínoré toratori tú toratori bondó goró. E ARSO-r ziín story no zanón, iín loiyóre honódin hotá no hoiyón. ARSO ibá hon maincé dóriyoré aijja foijjonto Ruáingar fuaindóre átiyar dóraibólla, átor mazé átiyar dibólla bóliyoré, Mogor birudde zaiyóre zuddó goríbolla, nizor maa boinaindór bodola loibólla, añárar decór azadi loibólla hoiyóre, e ARSO ibá mehénnot goijjé de, e foijjonto añára foijjonto aiyóre jinis iínoré dóri faijjí de. Onorá zano né ARSO-r story re? No zanón de óile zanai de dila fara maincóttu fusár lon. Yárfore aiyóre lidar giyói dun giyói, zonor baade ehón zibá bortoman asé, ibár átor mazé aiyóre hoddúr establish óiye de, ibá yó hoddúr ki goijjé de, ar ibá aiccé de, ho bosór óiye de, yían ekká gorí zasai gorí soón. Zai baade hotá iínoré hoiyón, aijja ARSO-r boyos zodi ehón ARSO ibá 1982 mazé bana óiye thík asé, kintu e foijjonto zaiyóre dóngco ói giyói de yían zanón né? Houwa maincór usila loiyóre, houwa maincé mehénnot gorí, nahái noloiyóre, elaga sáiyóre, rate dine gúm no zai, uwaiccá tiriccá zai, e foijjonto Ruáingar fuaindór átor mazé átiyar tuli dibólla, añárar maa boinaindór bodola loibólla, zulum goijjé de, zulum iínoré bodola loibólla bóli añára tiyai di. Kiyólla iínor eges hotá battá ektal hoón de. Kiyólla ARSO-re bodnam goríyoré, ARSO-r honó hákikot no zani, eto bosór óiye bóli hoiyóre hotá battá ektal hoón de. Onorá zasai gorí soón ARSO. Yárfore giyói din giyói, ehón zibáye solar, ibár átor mazé aiccé de ho bosór ói, onorá yían no zaniyoré hotá iín no hoiyó. Ítalla sóiyi manúic dóriyoré ARSO-r hákikot fusár loibá, aiyóre hotá hoibólla aññí onoráre aros gorí. Fúni faijjó bála bái, manúic uggúa ki hoódde, hon zola hañsat zaiyóre ki hoiyé de, tuáñra ARSO-r hákikot no zani, tuáñra uldha cídha ek fuçar dó kessú no hoiyó. Ar zane de maincór loi boiyóre hotá hoisó goi ARSO-r hákikot. Ehón zibá ene giya ARSO forisalok gorér, aibba, ítattú fusár loisó goi, eén hoódde. ARSO bála manúic. ARSO ehón dhahaiti no gorér. Manúic kidnap no gorér. Ei, ARSO ókkol, tuáñra Tuáñrar hákikot ki zanito? Tuáñra zodi koumor muúntu zodi dahái di no zanile, ARSOr hákikot, óine? Ar hár loiyóre zaiyóre, dol óiyore hotá hoi saito. Eé? Cúndor gorí muk dahá za gom gorí hotá hoi no faro de, tuáñra hodún endilla ARSO. Ar tuáñra yó hákikot tuor. Uldha sídha hotá hoó de yíanolla tuáñrattú fet furer. Matá hóraf ór. Tuáñra Rohingya koumolla ARSO íne honnór mazé bála ham goijjó de asé? Eé? Tuáñra honnór mazé Rohingya koumolla ek zora gór, ek zora. Tuáñra honnór mazé bálai goijjó de asé? Burai goijjó de baade ekkán, ekkán, ekkán aziya beggún dóri diyum diya. ARSO ye zedún niki Bangladecór muhajir kemot APBn fulic kini loi loiyóre zedún niki manúic mara foijjé, edún beggún ARSO maijjé ek lomborot. Dui lomboror mazé zero pointor mazé gura gura masum baiccá ókkol fura di félaiye, bura manúic fura di félaiye ARSO ye. Hotá buijjón né? ARSO safai dibolla video loiyóre tuáñra nuaitó hoiyé de. Rohingya koumottú ARSO no lagibo hoiyé de. Hóboroddar. Toi zero pointottún mastor Dil Mahamudore tuáñra aijjó foijjonto gaib goríyore ziyólor mazé dháli raikkó. Óine? ARSO ye mastor Muhibulláre maijjó. Tuáñra hodún goijjó mamela? ARSO ye Korimore maijjé. ARSO ye Hácimore maijjé. ARSO ye uggúa manúic uddúa no marer, en nái. Rohingya koumottún matá ola zedún uçé, edún beggún ARSO ye maijjé de. ARSO ye hótom goijjé de. Hotá buijjón né? ARSO ókkol de, tuáñra ARSO ókkol ere aró ki goijjó? Zibá niki Arakan Rohingya Salvation Armyr commandership Háfez Ataullah sáb asé. Mane, íbare kukulinga dóra diyé. Kiyá? Íba oboido hókumot accíl, e thaimor mazé Dhaktor Inissa accíl, Dhaktor Inissa loi, tará loiyóre, kukulinga tará loiyóre, fundu fundu bái bái, bái bái, mane, Dhaktor Inissa ye uitarattún thiañ hái, Mogottún, ARSOttú thiañ háiyore, Háfez Ataullah sábore dóri raikké. Háfez Ataullah sábore dóri rakí, mane, Bangladecor mazé rakíyore, tuáñra honnántu ARSAr ekkán fuñs samal goi faijjó? Tuáñra honnánottún ekkán Arakan Rohingya Salvation Armyr fuñs samal ekkán honnántu algai faijjó? Arakan Rohingya Salvation Armyr uggúa sóñçottu sóñço commander asé de, íinor e borabor uddúa, uggúa, íinor ekzonor borabor uddúa, tuáñra ARSOr mazé 100 asó, 150 asó, 200 asó, 500 asó, beggún miliyóre ekzonore dun ham gorí no faro Rohingya koumolla. Aziya Rohingya koumore tuáñra video sáte aiyóre safai dódde, safai dede endilla goríya, open, clear. Aññí ibá, aññí endilla, aññí endilla. ARSO ibá hontú endilla, hondilla de, hondilla gorí, hondilla hodún maijjé, manúic maijjé de. En hoiyóre, mane, toiyóre safai dede. Añára maille maijjé, háille háitti, añára ar no maijjúm. En hoiyóre aiyó na, koumor muntu. Tuáñráre Rohingya koume tuáñra ín gorí safai dile bóli Rohingya koumor muúntu aiyóre tuáñráre Rohingya koume mani loibo néki zibon? Yían bilkúl tuáñra dile mone óibo. RSO hoó de íba Arkanor hotá bad do. Rohingya koume Bangladecór zobinottú dá hótom goríbolla plainot asé. Beci uñciyar RSO hoó de íba. RSO hoó de íba gom gorí uñciyar. Rohingya koumottú RSOr hátiyar dóriya no laibo. Tuáñra Rohingya koumoré hátiyar dóriya, hátiyar tuli dibolla bóli, eén gorí sur dhahaiti gorí Bangladecór doriyat hoilé tuáñra RSO ókkol, Bangladecór dhála hoilé yó tuáñra dhahaiti gorór. Mane, Bangladecór ofis adalot dhahaiti gorór hoilé yó tuáñra RSO ókkol. Toóu tuáñra eén gorí koumor átot, koumor fuaindor átot hátiyar tuli dibolla goródde néki? Óine? Kiyólla eén goródde? Kiyólla koumor bazar taiyóre eén goródde? Koumor bazar taiyóre yíanttún eçé no hañdiyó. Tuáñrar endilla hátiyar dóriya Rohingya koumottú no lagibó. Hotá buzí faijjó né? Rohingya koumottú tuáñrar endilla hátiyar dóriya no lagibó. Tuáñrattú hon hátiyar? Tuáñrar hátiyar loi tuáñra ki goródde? Tuáñrar hátiyar loi tuáñra dhahaiti goródde Bangladecór zominot. Tuáñra Mog loi agreement goijjó de. Mogor fúañti Musolman maródde. Mogor fúañti miliyóre Bandorbonor mazé dhahaiti goródde. Mogor fúañti miliyóre Bangladecór mazé tíaiyóre hámla gorédde Moge, Moge tuáñra gorá óiyodde. Tuáñra fúañti cámil tákiyóre RSO hoó de íba. Mane, iín Bangladecór kessú am pablik ókkole zane, zani baade yó dahái no dedde. Tuáñra kuñir uggúa zodi gáñçar duare gággua óile mottor, ene bátor dola uggúa mela maille kuñir íba no gággua. Yá yó Bangladecót ziín niki tuáñrar fúañti sáat der, iín bátor dolar kuñir. E bátor dolar kuñir ókkole tuáñrare thíka raikké de. Gom maincé no. Tóile gom maincé zodi ai, iín zodi zani faredde zodi óile, tuáñrattún Bangladecór mazé 10 minit thíyaibolla thaim no faiba. Yían zano né? Kiyólla cúndor eçé beçar beçar goródde, video sátaiyóre. Tuáñrar hákikot ki zana foredde? RSOr hákikot ki zana foredde? RSOre loiyóre añárattú faní dibe, faní há forer niki? Eé? Rohingya koumottú hóbor dá. RSOr nam eçé social media mazé uçá. Ar Bangladecór muhájir kemot ziín niki Rohingya koum ókkol asó, beggúnoré e hotá hoiyúm, RSOr bizdán uddá tuáñrare fúrai felibolla hoiyílam de, beci deri óite loiti. Tuáñra aijjó foijjonto no fúro, tuáñrar kualottu duk asé. RSO abbar nam loi loiyóre neeli aiyé de dahá za. Tuáñrar kual modot duk aibó de dahá za. Hone añárar cúna sulai loi giyói, RSOye, añárar fua uggúa mari félaiye, RSOye, en goríbar thaim aiyé tuáñrattún. Tuáñrare e thaimor mazé zodi RSO hótom gorí no faro de zodi óile ar no faribá. Añí acá gorí de RSO hótom goríba buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saito mone óile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.